ndaaroya ka télé, haray mi ndaara ka télé, haray mi ndaari ka téléphone on. Wallahi. Ɗum ɗo ɓeyda yimɓe ɓen ton cowale, cowale, sabu waliyu wowli. Wallahi billahi. Waliyu ko ɗiɗo, maa tato. Allah hino waawi tagude goɗɗo inna o ko waliyu, kono ko min Allah tun anndi wona ɗon. O taga goɗɗo, o tigi annda ko waliyu Allah, annda ko waliyu jama on, annda ko waliyu on wona ɗon. Naam. E kanko tun o tagi, o annda ko kanko tun ko o waliyu wona ɗon, hara ko kanko tun anndi, goɗɗo goo annda. Non woni. Haray laaɓi koy. Wallahi. He, si waliyu wowli, Allah jaɓay. Wallahi. Surtout si tawi woni neɗɗo on ɓernde laaɓi, waliyu ko giɗo Allah, ko ɗum woni waliyu. Wallahi. Haray hiɗen artude e konngol, e artirde konngol e kara, e Monsieur Diallo Mamadou Paté Moloko, président coordination imamji Fouta. Ouais. Parce que si ɗen jooɗii ɗo, hinaa yo yimɓe ɓe yi'u ko ɓe woni yimude ɗo kon tun. Ouais. Enen si en duñaama hannde hiɗen mari ka ɓaaroɗen. Mawni. Fii honɗun? Hannde, hay e huunde goɗɗo alaa waɗde Lagine ɗo, ila e ɓeya ka dow, haa ka Allah hanni, ko tawata e humpitaaki. Yes. Hinaa non an yahantee ka, maa mi yahantee kan anndinee ɗun. Ko coordinateur on ɓe noddata, ɓe, meɗen mari haaju e ma'a. Ouais. Meɗen mari ko men nela e ma, ɓay meɗen anndi hiɗa mari konu. Ouais. Ɓe wi'ataa waɗee, inna mi waɗi. Naam. Inna ɓe accee, ɓe inna mi acci. Naam. Inna ɓe ko honɗun fewndi, ɓe inna ko ɗun. Ouais. Haray ɗun ko fii naalankooɓe ɓen. Naam. Monsieur Diallo, haray meɗen ɗo e yawde taw ko fii naalankooɓe non. Billo. Naam. Arta e fii Koto Paate taw. Naam. Mi faala anndude téléspectateur ɓen kadi annda. Naam. Koto Paate waɗi combien de album? Eyi, en aroyayno ɗon. Ko ɗon taw, gayne ɗo no laamu. Goonga ma. Lannen fii makko taw. E ɓayɗa hulɓini. A ɗaɓɓitay ɗum fof. Eyi. Awa, combien d'album ɓe waɗi? Naam. Seydi Bari. Naam. Seydi Bari ɓurɗo mo ɓuraaka, moƴƴa jikku, moƴƴa annoora. Naam. Sa landike lan ɗum welay lan. Naam. Ɗum wa'anay lan wasi tawi kon ko landiɗaa lan. Ɗum no wa'ani lan wasi tawi ko ndiyam ɓuuɓuɗan hibbuɗaa lan. Ka fii ma welay lan. Ouais. A yi piiji nan waɗu ka hakkille ma. Yette bariɓe ɓen ɓay tawi faaɗi. Faaɗi net. Faaɗi ɓe wi aree. Fof giddi ari. Tawoy kadi faaɗi, faaɗi, o wi'i aree, fow giddi ari. O wi'i yo siɓɓe am ɓen aro, fow giddi ari. O wi'i yo yette bariiɓe ɓen aro. O sowndi on goɗɗum. An hiɗa anndi ɗum, min miɗo anndi ɗum, min non mi naami yette bariiɓe. Kono ko annduɗaa ɗon ko min miɗo anndi. Naam. E ko lanndiɗaa lan kon, naam, no weli lan. Ouais. Mi waɗii albumji jeeɗiɗi. Alhamdulillah. Ɗi jeeɗiɗi non. Naam. Hay gooto fogaani. Ɗi fof nafoore heɓike. Hannde ko luttani men, naam, ko yaagol Makka, maaya naata aljanna. Kono aduna on men heɓi. Ouais. Ɗum ko goonga. Non woni. C'est bien, monsieur Bari, lanndal maa ngal labaama. En anndi e nder yewtuɓe maɓɓe ɗo, ɓe waɗi album jeeɗiɗi. Jeeɗiɗi. En anndi ɗin ɗon kadi fof. Ɗin ɗon fof nanti innde kadi. Ɗin ɗon fof ko buy hiɗen maani.